tere hommikust, Preili! Tere hommikust, härra! No kui ta uni oli? Hea. Te jätate teistele mulje, et teie ei maganud nii kaua. Ei, see miinusjoon männi õhk metsas, see on ju puhas uni. Et noh, teame küll ju, et miinusjoonsus metsas puhkadki välja ennast, et paneb su magama. Ja ka me magasime siin, et öö oli soe. Ja seetõttu ei ajanud külm meid hommikul kohe varem välja ja külalisi polnud ja nüüd siin üks linnukene toksis. Eks tema meid natuke välja ajas. Jah, et Rähn juba nii tublisti siin teeb tööd, et meil hakkas häbi, et me veel laiskleme, et me ka nüüd virgusime ja hakkame ka tööle. Tööle? Ma ei tea, mis me teeme ainult, aga tööle me hakkame. Ahah, no mingit tööd nüüd teeme. Näiteks süüa teeme. Söömistööd teeme. See on suur töö. Ja. Esimene asi, mille peale mehed ikka hommikul mõtlevad, saaks süüa kuskilt. Ja. No vot, meie olemegi nüüd tegelikult kogu aeg selliste magamiskottidega metsas olnud. Nii suvel kui ka teistel hooaegadel. Talvel ei ole olnud veel. Ja noh, ütleme, et praegu sellisel sügisesel ilmal ongi nendega kõige parem. Coleman Fusion 200 magamiskottidega, Cookon magamiskotid. Nendega on nagu väga okk. Suvel on palav, suvel paned nendega ei möllegi. Ja noh, -15 on ekstreem, 0 on siis selline, mis nagu on veel nagu normaalne. Ja mõnus nagu täna meil, kui tahad pikka magamist ja miski sind üles ei jää, siis järelikult oled sa siin comfort zone'is. Yeah. Et näed, siia läheb veel peale. Seal lisa selline kaitsemütsike. Siit siis traksiga kinni. Voh. Et padjakesed on ka meil aasta ringi olnud Iirimaalt. Mitte Iirimaalt, kus me tellisime need. Et see telk on Fotopointist ostetud ja need magamiskotid, need tulevad siis K-Rautast, et vot ehituspoest saab ka sellist head kraami. Ja padjad vist on matkaspordist. Jah, padjad sai küll matkaspordist ostetud. Need on need termarestid. Need on pealt näha ka. Ja need on päris head. Need nagu eelmalt ütlesin ükskord vist, et tuleb aegsasti nagu lahti võtta. Siis need helbekesed jõuavad siin piisavalt paisuda enne kui magama keerad. Magama lähed. Ja siis keeradki niimoodi rulli. Uuesti. Transportimisel on hea mugav. Jah. Et noh, ta ei ole küll väga suur padi, aga noh, ajab asja ära. Tegelikult need on väga head sellised firma magamiskott ja telk, et lihtsalt vahest saad mõnest teisest poest sama toote soodsamalt kui mõnest sellisest klassikaliselt sellist matkavarustust müüvast poest. Et mõlemad on siis Colemanid. Ja see läheb meil ikka juba nagu mitu aastat järjest, et sama kaua kui magamiskott. Jah, et need peavad, et suvel siis kasutame Maxima magamiskotte, kui väga palav on. Või siis paneme linadega. Ja. See madrats tuleb meil Jyskist. Ahah, et ma olen ikka kasutanud neid täispuhutavaid hommikuks siin, noh, sellise ilmaga, kus ei ole väga jahe veel, et toimib hästi. Ajab asja ära. Natukene mugavam, et ka selliste kuni 0 kraadini. Ja madratsi all on meil siis selline piknikutekk, mis on mingi Forguba või? Ei, Koruba. Karubalt. Jah. No see on lihtsalt selle pääst, et tal on foolium siin all. Jah. Veidi isoleerib. Me siin kedagi teadlikult ei reklaami, kui me mingit toitu katsetame või varustust näitame, et keegi meid
veel teadlikult ei sponsoreeri. Et me lihtsalt kogu aeg katsetamegi ja oleme endale ise siis välja valinud need varustuse elemendid ja muu vajalik, mida on vajadust olnud soetada. No näed, eilne lõkkeplats. Siit saab männile ka mäetist ja niimoodi hajusalt mõned samblatutid välja. Siis ei võta ühest kohast palju, et kui tahame taastada nii-öelda lõkkeplatsi, nagu seal polekski peaaegu nagu tuld tehtud, siis ja ei taha ka, et kuskil mujal samblast on nagu suur auk. Karu, nagu et karu oleks käinud seal oma tagumikku kraapimas, siis võtad hajutatult. Ja siis on hea siia nii-öelda panna eilsed männikoore lapid on meil kenasti siin alles. Siia paneme siis jälle ökonoomse. By the way, muideks, see ei ole nüüd koopium, aga koopis on kõige suuremad. Nii et võite sealt võtta enda hea niimoodi taskusse panna ja istuda. No näed, toimib. Yes. Et matkadel on alati hea selliseid väikseid lapikesi kaasa lõigata. No ükskõik millest, et mis on vanad katki läinud linad või mis iganes. Et nendega on kogu aeg head, et nii-öelda asju pesta, üle pühkida, stardi valmis seada ja nii-öelda need ei saa otsa siis, et saab alati juurde kuskilt soetada ja lõigata. Nii, et teeme esmalt endale väikse kohvka või siis Preli joob meil cappuccinot ja teed joob, okei. Nii, see on loterii ja alati, et metsas oleks huvitav, tuleb võtta igasugu teesid ka kaasa, et kui ei ole kohviisu, siis on heast teest ka alati abi, et nii, väga hea, Early Grey. Et neid ka jääb igal pool alles ja koguneb ja siis on hea teha endale metsa matkamiseks selline mikspakk kaasa. Ja siis kui on rohkem seltskonda, siis sealt teeb ka igale maitsele. Kes võib rohelist, kes musta teed, kes tahab puuviljateed ja või raviteed või... Jah, võid alt tulla ära võtta. Nii, Et ei pea alati alustama soolasest ja siis magusale minema, et meie alustame kohvist ja küpsistest ja siis läheme soolase peale üle. Šokolaadi küpsised Puljärvelt, et proovime ära. No näed. Ja, no näete, sellised need küpsised on ja enne soolast tuleb ikkagi vahest magusaga alustada. Ja. Looduses võib. Ja. Väga head magusad küpsised, šokolaaditükid on sees. Et nagu ikka öeldakse, et hommikusöök peab kõige rammusam olema, siis on hea kogu päev vastu pidada. Et pearoaks on meil suitsutatud lambamaks. Et jälle laadalt. Ja kõrvale siis lürbime natukene uut Lidli pakisuppi. Proovime ära. Ja vot. Näm, või Preli on juba küpsisest kõht täis. Ära ei andnud mulle küpsist. Kui endale. No te olete natuke pisem must. Ma võisin natukene rohkem, et paar ampsu. Ja, muidu teil ei mahu see lambamaks enam kõhtu, kui ma teile rohkem küpsist pakun. Aga mul on enda maks. Ahah, okei. No, loogiline. No ma piilusin kõigepealt sisse. Mis siin olles? Kuulite ja maitseaine. Väga õli enam ei ole. See on... Vot sellega on hea praadida. Kui õli jääb maa, siis see pange kõrvale. Nii kaua kui supp käib, proovime ära siis selle lamba suitsutatud maksa.
jah. kohe lammas suitsetas ju. jaa, lammas ise suitsetas selle. no, kui ta mekib. Imelik maitse minu meelest. no, ta peabki millegiga eristuma tavalisest maksast. ei, väga hea tegelikult. Mulle väga ei meeldi. Selline mõnus, ta ei ole kuidagi selline vänge, piisavalt vahe, teeks kas just, maksakastet ei teeks temast. Ta on liiga hea juba selleks. Selleks roaks on sul vaja mõlemaid relvi. Nii et siin on hea nuudline supp. jah. Ma vist vajan seda relva ka. noh, sukelduge. ja sealt siis. no näed. toimib. Peab aitama. natuke ilus serveering. nagu laava, mis siit välja puuskab. ja lähed restorani, palu mulle laavanuudleid. Latte spaghetto. Need sindrinahad ei taha kahvli peale jääda. no vot, ega vahest nagu ütlesin, et metsas maitseb kõik paremini. et igale asjale võib tärni juurde panna, mõnel isegi mitu. ja kui väga tühi kõht on, siis muidugi juba saab 3 tärni igale metsatoidule panna. jah, et siis see on 3 tärni nuudlisupp sinu jaoks? ei, praegu mul nii tühi kõht ei ole. praegu panen 1 tärni. no näed, hakkaski sadama jälle, et ajabki nüüd meid metsast välja toimetama. jah, saime täpselt õigel ajal. kõhud täis, asjad kokku. et noh, täna siis selline video, et jah, omajagu jälle söömist ja metsast sellist kergemat toimetamist. öö oli mõnus ja kui teil on ideid, ettepanekuid, mida võiksime katsetada, proovida, veel teha, siis andke kommentaaridesse teada. aga aitäh, et olite meiega, järgmise korrani, subscribe, like ja tšauka! Tšauka!